Sultan Chuyen, vi dir vi e dio, che mi havas tri eble kvar minuto in entute por fari ci tiun filmeton, cer mi devas feke en le TG, estas ege mal frue ci tie, do mi parolas rapide, perché mi povas presenti al vi mia nova idea. Do, mi volas che vi ciui helpu min troli youtubiston ci tie en Sidneo. Do, mi havas grandan ideon, che mi volas racconti al vi iomete per la historio delle ideo. Do, ofte ci tie en Sidneo aliai youtubistoi convenas, kun mi, compareneble, en la urbocentro, kai mi faras filmoin kune, faras stultain feroin, kai simple generale estas stultuloi. Do, estas aparta youtubisto citie kun kiu mi kunlaboris kelkajn fojojn. Jen bildo filmeto de li citie en la angulo. Lia nomo estas Matthew, kai mi metos ligilon al aparta filmo de li en la priskribon sube, kai mi volas ke simple che vi ciui iru al tiu filmeto kai lasus commenton en Esperanto kai ne en la angla, simple en Esperanto kai insultu lin, sed ne estu kaculo, simple insulteti lin, ne diru che mi esperas che vi foriros kai sin mortigos, ne diru tion, simple diru ion stultan, exemple vi havas grandan fronton kaj mi ŝatas ĝin. Mi ne scias kiam mi ĵus elektis fronton, eble mi pensas pri mi mem. Do, iru tien, lasu komenton en Esperanto, ne diru ke ĝi estas en Esperanto, kompreneble, kaj ne enmetu ligilojn, ĉar verŝajne la YouTube spam kaptilo simple kaptos ĝin kaj diris: "Ne, haltu, vi ne povas fari tion." Sed lasu eble du komentojn, diskonigu la ideon al ĉiuj el viaj amikoj esperantistaj. Mi esperas ke multege da homoj simple kuniĝas post kelkaj horoj kaj metos multege da komentoj. Estus bonege se ekzemple 100 homoj lasus komentojn en Esperanto en ĉi tiu aparta filmeto, ĉar kiam li vekiĝos post 6, 7, 9 horoj, mi ne scias, kaj li virus ke la sciigilo diris ke li havas 100 komentojn, verŝajne li diris: "Kio la fek?" kaj li alklakus ĝin kaj tiam dirus aŭ rimarkus ke ĉiuj el komentoj estas en ia fremda stranga lingvo, kaj li kompreneble simple sidus tie kaj dirus: "Mi ne komprenas," kaj eble copias unu el commentoi al Google traducilo kaj el trovus poste ke fakte ĝi estas en Esperanto kaj tio verŝajne pli konfuzus lin kaj eble li memoros pri mi la bela Evildea kaj dirus: estas trolado de Evildea, do kompreneble ne diru mian nomon. Mi simple volas ke vi ĉiuj iru tien, lasu stultan komenton tie kaj invitu ĉiujn el viaj esperantistaj amikoj kaj enmetu multege da komentoj kaj trolu lin multege, kaj mi pensas ke ĝi estus bonega ideo, ĉar ĉi tiu youtubisto ne nur estas youtubisto kun 5,000 abonantoj. Li fakte ne havas tiom multe da abonantoj, sed li estas organizanto de la aŭstralia YouTuba komunumo ĉi tie. Do li fakte havas grandan voĉon en la komunumo mem. Do estus amuze se poste li fakte rakontus pri tio al liaj amikoj youtubistaj, kaj eble kelkaj el ili parolus pri tio al iliaj spektantaroj. Do imagu se tiu rakonto simple moviĝus tra la tuta komunumo, kaj poste multege pli da homoj aŭdus pri Esperanto. Do ĝi povas esti fakte bona varbilo, sed eble ankaŭ simple fiasko. Sed jen mia tuta ideo, estas ligilo en la priskribo, iru tien, lasu komenton, diru iun stulton, invitu viajn amikojn, kaj jen ĉio. Mi ne plu havas tempon. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kontrolos ke vi jam lasis komenton, kaj se vi ankoraŭ ne faris tion, mi vere trovos vin kaj mi enmetos la tutan pugnon en vian pugon.